akan mengedukasi ibu mengenai batuk efektif ibu. Tujuannya agar lendir dan sekret yang ada di tenggorokan ibu itu tidak mengganggu pernapasan ibu. Nah, apakah ibu bersedia untuk dilakukan? Waktu yang kami butuhkan sekitar 3 menit ibu. Izinkan saya mempersiapkan alat terlebih dahulu ibu. Izin ibu, boleh ibu duduk. Apakah ibu saat ini sudah nyaman? Penerangan cahaya bagaimana ibu? Izin ibu untuk baik, ibu ikutin saya untuk menghirup nafas dari hidung, kemudian dikeluarkan dari mulut. Tarik nafas dulu ibu. Tarik nafas ibu. Apakah ada dirasakan sakit di bagian abdomen dan di belakang ibu? Tidak. Baik ibu, terima kasih. Selanjutnya saya akan mengedukasi ibu untuk membuang dahak dari tenggorokan ibu. Sebelumnya nanti langsung saja ibu batukan tanpa menghirup nafas terlebih dahulu ya ibu. Sebelumnya tarik nafas lagi ibu. Buang. Silakan dibatukan ibu. Terima kasih ibu. Apakah dirasakan rasa sakit di bagian perut dan bagian ibu? Baik ibu, ini untuk mengedukasi ibu agar ibu bisa melakukannya secara individu nanti 2 jam sekali. Dibatukan seperti yang saya ajarkan tadi agar pernafasan ibu lancar dan tidak mengganggu tenggorokan ibu. Dan sebelumnya ibu sudah paham? Ada yang ingin ditanyakan ibu? Baik ibu, terima kasih. Sudah saya telah selesai. Izinkan saya untuk membantu ibu sedikit kembali ibu. Saya izin panggil ibu apabila ibu ada membutuhkan saya demonstration atau ibu bisa jalan ada di belakangnya ibu. Terima kasih, selamat pagi ibu.